Msye, madanm, bonswar e byenveni ankor pour swiv nou progranm Lopinyon. En progranm, byensir, kot nou donn laparol ek bann dimoun ordiner pour adres bann diferan size ki'n annan pandan sa de dernyen semenn ki an relasyon avek laktyalite. E pour tanto, nou trwa size i koumsa. Premye size tanto i konsern lapes artizanal ki pe fer fas avek bann defi. Dezyenm size i lo sistenm lasante Sesel, apre ki gouvernman in deside pour tir sa 25 roupi pour latizann. E trwazyenm size ki nou pou aborde tanto i lo sitiasyon spor isi Sesel apre Ze Commonwealth. Pour abord sa trwa size tanto, nou annan trwa envite. Sa se Msye Kit André, bonswar. Bonswar, Racine. Nou annan Msye Gérald Julie. Bonswar, Msye Julie. Bonswar. OK, e nou annan Msye Guinemert Korgat. Bonswar, Msye Guinemert. Bonswar. Alor, donk, pour konmanse, nou pou adres sa size lapes artizanal ki zot in tann en bon pe resaman dan nouvel, ki pe fer fas avek serten difikilte. E donk, tou dernyerman, gouvernman in konmans en dyalog avek bann peser Roche Caiman pour trouv en lot landrwa pour zot vann zot bann prodwi. Msye Kit André, ki ou panse lo sa propozisyon pour bouze, pour relocate avek sa bann fermye, peser, pardon? OK, dabor, mersi bokou pour envit mwan pour koz lo en size ki vreman enteres mwan. Mon krwar pour dir, nou merit rekonnet pour dir lapes i enn bann metye pli difisil, pli challenging ki annan dan lemonn antye. E sirtou ler ou fer li at a small scale, kot ou travay avek en resours limite, ou travay avek minimum of everything. Depi grander bato, depi lekipman ki ou servi. So, i fer ou louvraz ankor pli difisil. So, ki nou'n war bann peser dan sa kominote Roche Caiman la, zot in bouz de trwa fwa. Zot in bouz de trwa fwa. E sak fwa pour bouze, byensir, i annan bann kou, i annan bann sakrifis ki bezwen ganny fer. E prezan, nou vwar pour dir zot in etabli depi 2014, mon krwar zot in etabli kot zot ete la. E donk, zot in byen maintain zot landrwa. Mon war zot in fer en louvraz fantastik, kot menm parfwa in vin en latraksyon touristik. Mwan menm sak fwa mon annan delegasyon ki vini sorti deor, mon pas Roche Caiman, mon anmenn get sa model koegzistans fantastik ant de kominote totalman diferan. E mon krwar pour dir sa bann dimoun ozordi, zot war zot kwense, e petet i merit annan bokou plis diskisyon lo vwar ki mannyer kapab kit zot laba, si zot swe pour zot reste laba. E nou merit rekonnet pour dir lapes artizanal li menm an antye, i en lapes ki dousman, dousman, i pe mor, i pe mor, pa zis Roche Caiman ki annan difikilte, otour Mahé antye, parski nou war pour dir ozordi bann peser artizanal, se nou ki pe ganny targete anba bann nouvo mezir ki pe ganny met an plas. Nou vwar se nou ki pe ganny montre ledwa lo la. Sak fwa nou aprann ki dir lespes pe ganny sireksplwate, par egzanp, nou bourzwa e zob. Me i domaz ki nou pa zanmen pran an kont. OK. Dan konteks an antye, akoz sa bann lespes in vin an danze, ouswa ganny menase. So, mon krwar pour dir avek tou sa bann defi, si nou pa fer atansyon pour nou protez sa bann peser, parski nou protez lespes, wi, me sa bann dimoun ki viv off the resource, zot pa bezwen proteksyon osi. Petet i en metye ki pou disparet, parski mon krwar nou zenerasyon ki la, nou vwar pour dir nou pa pe atir okenn zenn pour pran sa metye. Dakor. Going forward, mon krwar i enportan pour note pour dir Sesel, sel sours protein ki nou pa enporte, ki nou 100% prodwi lokal, se pwason. Annou fer atansyon ki nou pa pe pran en semen kot nou pou bezwen swa al valide, ouswa zistifye, al fer aquaculture, ouswa enport pwason. Dakor. OK, selman zis pour fer resorti, Msye Kit André i chairman lasosyasyon bann owner bato. Yes. OK. Msye Gérald Julie, li, i en endividi ki pa, mon krwar, an liny avek lapes. Ki ou panse petet, Msye Julie, konsernan sa? Letan mon get, well, mon tande ki zot pe demann sa bann peser pour move akoz pour tir zot bazar. Sa ki mon pe konpran, i ki sa landrwa i lo en later prive. And ki sa dir Eden Island in les zot fer bazar pour zot, so that ki, mon krwar sa ti en dimyel. Tanporer, konmsi. It was en dimyel ki ti'n pas lo lalev sa bann peser e osi gouvernman. Akoz mon dir sa? I akoz Ki'n arive, i ki in kapab aste sa landrwa, in konble, in aste en landrwa. E la i pe fer condominiums. And i pa le, pa pou le peser pe vann zis an deor lafnet son condominium. So li aprezan li, i pou li, i pe dir avek bann la sorti. Mwan mon krwar pour dir i ti devret rod en landrwa pour donn zot en alternativ. Se rod en landrwa pour met sa bann peser, met sa bazar. Tan ki pa trouv en alternativ ki akseptab, zot devret reste la, ou panse ou? Well, wi e non. Akoz li, i en propriyete, li pe fer son biznes li. And sa pe ankonbre son landrwa kot fer biznes, akoz dapre mon konpran, i pe al fer semen. Lanmenm la kot sa bazar i ete, semen kot pou antre lo son propriyete pou la. Me selman, mon krwar pour dir, i en leson. Nou bezwen pran sa konman en leson, ki nou pa aksepte nenport kabri dan sak. Akoz sa i, pour mwan, i en kabri dan sak ki gouvernman in aksepte. And la aprezan, i pe pey konsekans. Bann peser pe pey lakonsekans. Msye Corgat? Dabor, mon'n dan lapes pour en bon pe letan. OK. Oparavan, me mwan, keksoz mon ti a kontan se demande, sa konblaz pour ki? Enn. Lo ki ground konmsi sa konblaz in ganny fer? De. Si sa konblaz pour Eden Island, si mon pa tronpe, ler ti fer sa bazar, se Eden Island ki ti fer fer sa bazar pour peser. OK? Eden Island, i propriyete ki? Is it a private owned island oubyen Eden Island i lo en lease avek gouvernman? Wi, me letan ou lo en lease, sa vedir ou annan tou pouvwar lo la. Ou annan pouvwar pour serten kantite nonm lannen. Bon, ler ti fer Eden Island, taxpayers ki ti peye pour konble zil. Ozordi Eden Island in ganny fouye, tou sa materyo ki'n ganny tire, zot in al fer konblaz, parey la, ou pli ayer par lezot konpannyen ki'n retir sa. Sa materyo ki ou'n fer sa konblaz, ou'n aste avek ki? Seselwa in deza peye sa. E ou ti konnen pour dir ou ti anvi devlop sa konblaz. Ou ti konnen pour dir ou'n donn peser sa konblaz, sa bazar. Therefore, mwan mon krwar sa bazar devret reste la. E wi, Eden Island, ler ou ti pe fer ou building, ou ti devret okouran pour dir, be, next door, mon annan en bazar ki mon'n donn peser. Parey sa mon konpatriyot in dir, eski dimyel in pas lo lalev? Be alor, si dimyel in pas lo lalev, les bazar la menm, annou lise. Ma zis demann en kestyon, petet ki ou konnen, akoz mwan konman en zournalis, zanmen mon'n tande si napa okenn plan, okenn EIA, okenn keksoz ki'n ganny mete, akoz letan ou war EIA son plan, ou ti pou war ki bazar, swa i ti tanporer, i ti annan en semen, e ki ti pou kestyonn petet son rezondet pour met en keksoz tanporer ki ti pou ganny tire. Ou tande petet EIA? Non, lo kote EIA, mon pa krwar, me selman i annan en lagreman ant Eden Island avek bann peser Roche Caiman. En lagreman, mon krwar, lo kote maintenance, napa en lagreman lo kote title pour sa bout later li menm. Me selman pa, mon toutafe dakor Msye Julie next to me, parski mwan, mon krwar pour dir the concept of the fish market, akoz plan orizinal, se ti pou annan en fish market, pou annan en vegetable market, ti pou apel Eden Village, sa bout la, ki ti pou annan bann keksoz, ki ti pou osi benefisye lo kominote anfas, Roche Caiman, Kosovo. E pour mwan, kestyon se ki, kote sa plan in sanze, e ki ler i sanze, parski it's suspicious pour krwar pour dir Eden in ed sa lasosyasyon pour li ganny akse sa bout later across the road. In anmenn sa bann boug, in vann sa gouvernman, gouvernman i dir, be vwala en bon legzanp, sa msye pe fer byen, nou pe fer pour nou bann peser, e once ki'n ganny deed in vin lo li, e nou pa'n pran kont pour dir sa bann dimoun pou reste la, e zot konman bann squatters, zot later Eden, finalman, teknikalite anba lalwa, legalman. E ozordi, Eden anba lalwa, i annan drwa. Me selman gouvernman li osi i annan drwa al verifye ki plan orizinal ti ete, kan sa plan ti sanze e lekel ki ti permet li sanze. E petet sa i ava ase grounds pour dir, then, but this was your original plan. Ou'n sanz goalpost along the way e ou napa drwa fer sa. Ou bezwen retournen onor sa lagreman ek sa bann dimoun. E petet si nou fer sa, nou pou war bann peser ava annan vreman en ground legal dan en konteks zot kapab apiye. Otherwise, nou bezwen fer sir pour dir dan Sesel, bokou fwa nou annan bann lasosyasyon ki formen. Mwan, mon lasosyasyon i annan preske 22 an la, actually. E mon'n war en kantite lasosyasyon ki'n ganny formen pour zisteman promouvwar bann azanda ki zot menm zot pa okouran ladan. Nek en dimoun i annan son azanda personnel ki fer i fer lasosyasyon, pous devan, apre nek lasosyasyon i fermen, li i carry on ek son proze. So, nou bezwen fer atansyon sa osi, bann lasosyasyon ki formen, fer sir pour dir nou fer li for the common good of the members and not certain individuals ki vin par deryer giz lasosyasyon. Msye Julie, eski ou annan lenpresyon ki sa i en espes lager parey David ek Goliath, ou krwar konmsi ou annan en lenvestisman milyon la, e fas a en kenzenn peser artizanal, ou krwar konba i en pe debalanse? Yes, me mwan, keksoz mon pe demann mon lekor, letan Eden ti dir avek, ti fer sa bazar, eski i ti annan en kontra avek gouvernman? Ti annan okenn dokiman ki ti ganny sinyen ki sa landrwa i pou vin bann peser, or zis in dir verbal, in fer son plan, in met sa verbal, and nou, e gouvernman in aksepte sa, fait accompli. Akoz si sa bann peser, zot lasosyasyon, i annan en kek papye legal, then i kapab anmenn Eden Island to court. Me si i zis en keksoz ki Eden Island in dir zot pour dir, be ok, nou pou donn zot sa, sorti laba, vin la, nou pou donn zot sa, parey sa msye ti pe dir ki donn zot snacks, donn zot, and nobody question. E ki sa keksoz i arive Sesel annan ki dimoun pa kestyonnen. Dimoun i zis pran, i pa realize, pa realize pour dir in the long run, ou kapab ganny afekte. Akoz si ti en lasosyasyon, e sa dimoun i dir ek ou pour dir, parey nou'n tande, dir ek zot, zot ki pou maintain sa landrwa. Mon pa kapab maintain en keksoz ki pa pour mwan. So, ti devret annan kek papye ki ti devret donn zot pour dir, be, this is the agreements. Nou donn ou sa, e ou fer sa, ou annan drwa fer sa, ou annan drwa fer sa, ou annan drwa fer sa la. Ou annan drwa maintain, ou annan drwa la, lakour ou annan drwa fer, and then, e i en lagreman, and i legal. So, aprezan, zot ti kapab pursue en fason, en landrwa legal. Be la, ki mannyer i ete la, Eden, parey ou dir, David pe lager avek Goliath. Wi, me dan se ka la, si kanmenm napa en dokiman ki dir tou sa la, me verbalman, nou'n diskite pourkwa ou pe donn sa landrwa peser pour vann zot pwason, menm en pti ke kot zot met zot bato, pour ki rezon ki ozordi ou le sanze? Ou le dir mwan, sa osi pa kapab konte akoz napa en papye? Wi, i bezwen annan temwen, i bezwen annan temwen. Egzakteman. Non, ou bezwen, menm ki se gentleman agreement, ou bezwen aksepte pour dir ou ki ti konstri. Pa peser ki'n konstri sa bazar. Eden Island ki'n konstri bazar pour donn peser. Non? Wi. Alor, ki ou nide ti deryer sa? En? Mon a donn ou, selman demen mon pou tir ou. Me mwan, mon krwar peser devret reste la. I devret reste la. E mon pa krwar sa zafer semen. I deza annan semen ki antre dan sa compound. Wi, wi. Avan ou ariv lo pon. Ki lot semen ki ou anvi fer ankor? Non, me mwan, mon krwar sa pa en baz sa. Mwan, mon krwar peser devret reste Plaisance. Look, in ariv en sitiasyon Sesel, kot Seselwa bezwen konmans met lipye ater. Nou pa kapab les etranze vin isi, fer sa ki fer zot plezir, finalman nou pou fini parey Moris. In ler pou arete sa. Ou'n donnen, nou pou reste la, nou pou zwir sa ke kot ou'n mete, and that's it. Wi, me si demen i al ankour, ankour i dir tire, sorti, et cetera. Mon krwar sa konba David ek Goliath, i pa merit sa konteks, parski sa bann peser Roche Caiman annan sipor zot tou kominote antye deryer zot, ki Seselwa. E mon krwar i enportan going forward ki menm lakour, baze lo bann teknikalite legal, menm gouvernman, nou merit fer en statement boner, parski nou'n vwar pour dir, parey Msye Corgat i dir, Nou aletranze, ou pa kapab ale vin, ou pa kapab kontan Sesel, me pa kontan son dimoun. Ou ler ou sorti Sid Afrik, ouswa kot ou sorti, ou vin reste Sesel la, ou bezwen konnen pour Sesel, Seselwa ki viv la. Ou pa kapab vin la, le fer ou kominote eksklizif, ouswa rezerve, ouswa pous dimoun natif dan sa pei. Ou konpran? Parey tou dimoun dir dan bann meeting. Kot Eden Allen i asize ozordi, Msye Corgat i konnen, ti en resif. Bann peser Roche Caiman ti al tanp kazye apye, baze lo mare ba, mare mont. Ozordi zot in deside fer konblaz. Sa bann boug in bezwen al deor resif, al deor Ile aux Cerfs, in bezwen bato, masin outboard. Lontan pa ti bezwen outboard, pa ti bezwen ponton, pa ti bezwen masin ice. Konpran? Sa boug ti al tanp son kazye bomaten, vann son pwason fre apremidi. Nou'n kree sa nou. Be eski prezan sa bann boug nou pa ed zot koegziste dan sa ki nou'n kree? Mon krwar tou zefor i merit ganny fer ki sa bann boug i reste la. Pa zisteman lo en baz legal, me osi lo en statement ki sa pei i fer atraver tou dimoun ki vin isi. Si ti fer vilaz, ti oke, tou dimoun ti kontan, peser ti kontan, bann fermye ti kontan, bann zabitan Roche Caiman ti kontan, akoz zot ti pe konmsi apel zot lekor Eden Village. En moman letan ki zot ti pou, e ki Eden Island ti pou ed zot devlop Roche Caiman. Yes. But it never happens. So, nou bezwen letan sa bann dimoun i vini, i vin donn nou sa bann keksoz nou pe pran li konman fe akonpli. Nou bezwen fer sir ki sa bann dimoun i onor zot bann lagreman ki zot pe dir zot pe fer. Akoz apre, pep ki soufer. Right? So, la parey la, peser ki pe soufer. Right? Akoz menm zot ponton pe kase. Zot ponton pe kase. E Eden Island pa pe enterese pour repair. Right? Kote pe zot i pou tire. Kas plis ankor, petet. Wi, pou tire. E gouvernman i dir napa ziridiksyon pour al repar sa ponton, akoz i pa pour zot. Right. So. Me selman lanmer, lanmer. Me dan se ka la, delo sale pour Eden Island otour alor? Non, absoliman pa. Be si gouvernman pe dir sa. Non, ponton, ponton pour Eden Island. Non, be, wi, be ponton i dan delo. I atas ek ater. Be sa ki dan delo, i pa pour Eden Island. Dakor. Ou pa kapab donn mwan en bazar, ou menm ou'n zenere, ase zenere pour fer ponton, pour met ou bato. Ozordi, mon pa pou ganny akse pour al kot mon bazar, mon sorry. There's no free meal. Ou konnen, nou annan en gouvernman lepase, menm mwan, ozordi osi, nou kontan marse ek en begging bowl, nou Sesel, nou kontan rod donasyon. Nou kontan rod, konmsi nou pa pou mobiliz nou resours, ouswa maximize nou bann kapasite pour nou rod plis ki nou napa. Nou a plito al tap laport Labank Mondyal, tap laport bann gran, gran enstitisyon. Me napa free meal. At the end of the day, i annan keksoz ki nou pou bezwen give up pour sa bann keksoz ki nou pe gannyen. Ou konpran? E mon pa krwar pour dir en pti popilasyon 100 000 dimoun ki nou pa pou kapab vreman maximize nou bann incomes, nou bann resources dan sa pei. Nou annan lendistri touris ki ozordi i pe tourn tre byen, nou annan lendistri lapes ki nou apel nou pilye lekonomi, ki osi pe fer osi byen. E i drol ki 100 000 dimoun nou bezwen al tap tou sa laport al mandyan. Minis Ferrari in dir pour kontinyen negosye, in ganny sa manda pour kontinyen negosye. Ki the way forward ou krwar ou? The plan was pour annan bazar la. So if the plan was pour annan bazar la, bezwen al negosye, dir pour dir, be get sa. La zot pe kas lalwa. Zot in fer bazar, zot in dir dan zot plan orizinal, and that's the way. Letan ou gete, savedir ki ou'n anbet sa bann dimoun, ou'n anbet gouvernman. Ou'n dir ek li pour dir mon pe fer keksoz la, apre ou fer change of use. Me change of use, ou bezwen, ou pa kapab zis vini demen bomaten, mon dir mon pe fer lakaz en letaz, apre ou pase ou en lakaz trwa letaz. Wi. I change of use, ou'n refer en lot keksoz. Pa sa ki ou ti devret pe fer. So mon krwar gouvernman i bezwen pouse, dir ek zot pour dir, be get sa. La la, ki ou ti sipoze fer avan. E la la ki la ozordi, dir mwan ki bor aprezan nou pou enkorpor, ki mannyer ou pou enkorpor sa bazar, enkorpor sa ponton dan ou plan ki la ou pe fer la. Mwan, mon krwar ki gouvernman i devret dir ek Eden Island, ou ti konstri sa bazar pour benefis peser. Pour nou, ou bi sete annan en bazar dan sa vilaz. Menm ki pa lo papye, whatever, Ou'n konstri li, ou'n donn zot, and the market should stay there. Dakor. Ou napa okenn sanzman. Oubyen gouvernman i reklanm, parey ou fer drwa piblik. Il y a de ce cas-là, mon fer drwa piblik, mon pran sa bout. And that's it. I acquire. I acquire? Compulsory acquisition? Mwan, tou sa ki ou pe dir byen, me nou pa ankor tann Eden, nou. Nou'n tann gouvernman pe advocate lo behalf Eden Island. Nou pa ankor tann Eden Island, nou petet tou sa ki nou pe lager lo la la. Eden i kapab vin dir, be OK, guys. Now, de fason bann boug i egziste, gouvernman ava vann nou sa bout later. Eden pa'n zanmen vin devan in public pour demande ki sa bann dimoun i bouze. Se gouvernman ki'n pran sa sapo pour vin demann peser pour bouze lo behalf Eden Island. Gouvernman i entervenir avan ki ariv Mwan, mon krwar pour dir en problenm. Minister, konman sa demann ti'n ganny fer kot li, ti merit dir avek Eden Island, be non, my friend, this is Sesel. This is nou teritwar, ou rod fason ki mannyer ou pou koegziste ek sa bann dimoun. Konpran? This would have been the position of gouvernman, mon krwar, originally. Prezan zot ti a rod fason pour zot al negosye ek sa bann dimoun. Si negosyasyon pa ti marse, la ki ou sey anmenn petet minister. Ler mon get sa kantite dimoun ki ti prezan dan sa meeting sa zour, Roche Caiman, ler mon antre, i efrey mwan. Minis, PS, Deputy CEO SFA, Deputy CEO, advisor, the whole team was there. E pour mwan, premye fwa mon war kantite dimoun konmsi ki'n desann pour sey met presyon lo bann dimoun, Roche Caiman, ou krwar pour fer zot per, parski parfwa ou fer meeting peser, ou fer forum enternasyonal, ou fer meeting enternasyonal, kot si ou ganny en reprezantan minister, ou lucky, si ou ganny en reprezantan SFA, ou lucky. Me la pour vin met presyon lo behalf en konpannyen, it's suspicious. Mon zis abord an menm tan, avan nou fini lo sa size, se ki, mon krwar ki peser artizanal, konmsi pe fer fas avek bokou bann kontrent. Letan mon dir pe fer fas avek bokou bann kontrent, nou war sa sitiasyon Anse Boileau, par egzanp. Kot la ankor, i annan en espes tire, mete, retire, remete, etsetera. Ou krwar peser an zeneral, i bezwen struggle. Non, letan mon get Anse Boileau, li ti en lot zafer, li. Anse Boileau ti, Me still i struggling, konmsi i, ki mon war, li ti more or less, i ti napa planning permission. And zot ti devret, mwan personnelman, mon krwar pour dir zot ti devret rod advice. Si nou bezwen planning permission pour nou met sa, and then zot ti a gannyen, whatever. Any structure, lalwa i dir ou, ou pa kapab met okenn, any structure lo en later. Right? Menm i pour ou, ou bezwen demann permisyon. So that's, zot, la kot zot in al en pe mal. Right? E la zot in demande, zot in gannyen. Kekfwa ki mon ti krwar i pli sever ki, kekfwa zot ti'n devret pa al kase, me dir ek zot pour dir, be, go back and go back proper and fer the proper process. Wi, be Anse Boileau en size, be sa size Anse Aux Pins, Reef Hotel. Sa pou en katastrof ankor. Wi, wi, wi. Selman la nou lo sa size koumsa. E zis avan nou fini, ou a krwar ki letan mon get devlopman lapes artizanal, tou i fer lo lakot les Mahé, was Mahé petet, depi Port Glaud, Anse Boileau, Baie Lazare, napa en devlopman, napa ni en bazar. Eski petet i annan en debalansman devlopman lakot les e devlopman lakot was, petet, ki tou konn en pe? Well, mon vwar, ou annan rezon, parski nou vwar pour dir annan bazar La Retraite ki'n fer, annan bazar Anse Aux Pins ki pe ganny fer. Zoli bazar. Well, Roche Caiman osi, malgre la i pe ganny konteste. I vre petet i annan en mankman, me petet, mon krwar pour dir bann kominote peser lo kote lakot was, zot in pran en kantite letan. Mon krwar lasosyasyon premye ki ti formen laba, se ti Baie Lazare, i ase resan. Wi, wi. Apre nou'n war sa, i tre aktiv. I tre aktiv, i ase resan. Me petet sete sa, akoz parfwa pour kapab mobilize ouswa pouse ki ou ganny bann sipor, ou ganny bann enfrastriktir, fodre ou vin konman en group. Ou pa kapab debout ou tousel, ouswa al rod keksoz personnel. Mon krwar petet zot in tard en pe, akoz nou konnen pour dir Roche Caiman i egziste en kantite letan, La Retraite osi, zot in la. So, mon krwar petet sa ki'n sa setback, sa debalansman dan mobilizasyon resours pour sa bann landrwa. Me selman lo kote, ankor lo sa size ki nou pe koz lo la, lo bann struggle peser artizanal, nou annan Anse Boileau, nou pe vwar Roche Caiman. Mon krwar i annan, i demontre en miskominikasyon, ouswa en malkominikasyon between peser menm, avek lotorite lapes ouswa minister. souvandfwa nou ganny sa persepsyon pour dir i annan deba pe deroule, i annan konsiltasyon pe deroule. Me si i annan sa deba, i annan konsiltasyon, akoz i annan sa bann infringements in between ki egziste? Pa sipoze. I pa sipoze parfe, byensir. Me pour ariv sa bann extent ki nou pe war konmela, vedir i montre ou pour dir sa ki anler pa pe ekout sa ki anba ditou. Ditou. A okenn sans. Zot pe push ahead. E pour mwan sa, i fer mwan efreye, parski mon pe dir ou pour dir nou annan en co-management plan ki pe ganny met an plas. Zisteman ankor ki pour add on regilasyon lo lapes artizanal, e ki nou annan sipoze en co-management committee ki an plas. E pour mwan, souvandfwa, parey Msye Julie in nonmen depi taler, se bann fe akonpli, ki nou bann peser nou ganny envite a bann meeting pour nou vin validate. Ler nou vin, fodre nou fer atansyon dan meeting konman peser nou. Ou antre dan meeting, premye keksoz ou siny en register. Ler ou siny en register la, savedir ler desizyon i ganny pran, ou pou ganny konsidere konman part and parcel of the decision making process. So nou bezwen fer atansyon in future, ler nou al sa bann meeting, si nou pa al meeting pour nou al zis sinyen, asize bwar dite, plito ou pa ale, akoz san ou prezans, ou ti kapab dir pour dir mon pa ti la. Me once you're in, ou pa kapab dir pour dir ou pa ti la. Dakor. E aprezan, nou dezyenm size tanto, i lo desizyon gouvernman pour tir sa 25 roupi ki dimoun, bann pasyan ki ti al kot sant lasante ti peye pour latizann e anmenmtan pour konsyantiz zot pour pa fer gaspiyaz. Msye Julie, zisteman, ki ou panse sa mars aryer, sa retir sa 25 roupi, petet sa sitiasyon ekonomik aktyelman, ou petet i pa'n marse son keksoz? Well, i pa en zafer ki pa'n marse. I en zafer more or less ki nou pe pas dan bann sitiasyon en pe ekonomik en pti pe grav. So, ki nou pe sey, ki pe ganny fer, pe sey tir sa fardo ankor. Pe gete ki mannyer nou kapab donn Seselwa en pe plis. 25 roupi. Larzan. Non. Me i annan 25 roupi, is still something. Letan ou vin lopital. Akoz sa 25 roupi was not pour pey latizann, pour pey konsiltasyon. I ti ganny mete akoz the system was being abused. Right? So, dimoun ti zis vini, ti anvi pa al travay, i ti vin lopital, vin dan klinik, en Lendi bomaten, plen, klinik plen, and ganny konze pour zot pa al travay. So, sa ti en deterrent, more or less. Eskiz mwan, mon aret en pti kou. Pour al war dokter, pour ganny konze, ou pa pey 25 roupi. Se ler ou al pran ou latizann ki ou pey sa 25 roupi pour latizann. Ler dokter i donn ou sa konze la, ou pa peye ou. Wi. Wi, me ki'n arive? I ti en deterrent menm, akoz ki arive? Letan dokter i donn ou, ou pou bezwen pour vin asize, apre pour kapab ganny sa latizann, petet. Sa latizann, petet. Wi. Ou ti bezwen donn en kontribisyon. Wi, wi. Akoz mwan personnelman, mon krwar pour dir, anver ou lasante, ou bezwen donn en pti keksoz. Right? Akoz sa ou lasante sa. OK? Donn en pti keksoz. And i ti en desizyon ki mon krwar ti byen. Dakor. Me la, akoz nou annan sa pti problenm, ki mon pa pou war li konman en mars aryer, mwan. Mon pe war li ki i pe donn en pti relief, relief akoz ki arive, akoz la pour le moman, ki mannyer keksoz i ete, laplipar dimoun, en kantite letan la, ou war bann pti marmay, ou war i annan bann dimoun ki pe malad avek bann flu, i annan bann lezot malad ki nou pe gannyen la. And dimoun i pe bezwen ale pey 25 roupi, pey 25 roupi. I annan dimoun ki pe retourn kot dokter de, trwa, kat fwa. So, deza 75 roupi. Right? So, se en fason pour zot kapab relieve zot en pti gin. Se, Wi, me de lot kote, sa 25 roupi, vre, i ti en deterrent. Pour pa abize, pour al kot dokter, dokter swa donn ou konze, ou bezwen al aste pilil. I annan i aste pilil osi ki pa servi. Se pour en deterrent. I pa ti en move keksoz. Me ler ou al kot dokter prive, ou pey pour war sa dokter, ou pey ou latizann. Wi. So, e kel ki pou benefisye? Ou al kot dokter piblik, ou annan zis sa latizann pour peye avek 25 roupi. Wi. Bon. OK. Ou dir petet 25 roupi i en relief. Petet wi. Me selman parey ou'n dir osi, be mon lasante osi, i konsern mwan. I have to do something. Wi. Mon travay. Mon pou bezwen mazinen pour dir, demen mon bezwen tel keksoz, mon met de pti kas de kote, ou pa konn zanmen ki arive. Tousala osi, fodre nou pran kont. Nou pa kapab zis baz lo keksoz piblik akoz i free. I free en kote, me nou pey lot kote pli ser, bokou pli ser, en, ki nou pe tir sa 25 roupi, krwar mwan, en. Nou pey bokou pli ser. So, mon krwar pour dir, si nou tou nou fer en pti assessment, nou regarde kantite nou ki annan excess latizann dan lakour. En? Excess, parski mon krwar sa 25 roupi in ede ki sa excess i redwir, parski parey avan nou konnen, en dimoun i ganny latet fer mal, ouswa ki ganny al kot dokter, i pa pou zanmen dir, mon deza annan Panadol dan lakour. Mon deza annan entel dan lakour. I pou pran e ki i anmennen, i anmennen, i anmennen. Egzakteman. Petet sa ti act konman en deterrent, me selman kestyon nou demande, nou pe tir 25 roupi, eski i pou en relief, or ki pe vini apre sa 25 roupi? OK, kestyon, ki pe vini apre sa 25 roupi? Parski mon krwar pour dir, dan sa letan kot pei pe dousman, dousman retourn lo son lipye, i dan lentere gouvernman pour sey anmas en pti pe larzan osi. E fer atansyon ki la i pe relieve nou ek 25, i pe al anmas en pti pe plis dan en lot sekter, ouswa dan en lot fason. So, nou bezwen demann nou lekor, annou vey byen ki pe vini e fer sir pour dir, well, we are ready for it. Apre, an menm tan, sa 25 roupi, letan mon'n koz ek bann dimoun kot lopital, i annan en kou osi pour gouvernman. Exactly. I annan en kou akoz ou bezwen mentenir en dimoun, en accountant la, kot i bezwen pe fer resi, pe fer compile tou sa bann papye e rann kont aswar konbyen in depanse. Me ou bezwen peye sa dimoun osi. Me pa sa dimoun. Me sa papye ki sa i fer, sa resi, sa liv resi, sa ball pen, tou sa bann. Li osi tou i annan en kou ki al avek. Wi. Manke se pa pli ser ki 25 roupi. Wi. Be, an zeneral, si ou le fer lonmlet, ou bezwen kas dizef. Ma demann Msye Corgat, si ou pe get sistenm, nou sistenm lasante, sa mon pe demann ou konman en endividi, eski ou war li pe amelyore, ou war li i pe reste parey, i pe desann, ki mannyer ou vwar ou sistenm lasante? Fransman, mon pa frekant lopital. Byen, byen. Mon ekout, mon antann sa ki dimoun pe dir. Dimoun i dir plizoumwen lasante pe degrade. Si i vre, si i manti, sa mon pa kapab dir ou akoz mwan mon antann sa ki dimoun pe dir. Petet bann ki al lopital. Mwan, fransman dir ou, ziska mentnan mon pa tro frekant lopital. Petet mon zour i ava arive, mon pa konnen. OK. Prezan, eski nou dokter pe reste lopital oubyen tou zot pe ale? Wi. Sa osi mon tann, si i vre, si i manti, mon tann de degradasyon dan sa kote. Be ler nou perdi tou nou dokter Seselwa. OK. Mon krwar pour dir enn bann challenge, zisteman sa, kot nou pa kapab retain nou bann qualified nurses and bann dimoun dan lasante. Mon annan bokou zanmi ki travay dan lasante, e enn bann challenge se zisteman zot bann package, apre zot workload. Konnen workload osi i zwe en gran rol, kot ozordi nou annan bann nurses pe fer louvraz trwa, kat, senk nurse, nou annan bann dokter ki pe zis travay san ses. Mwan, malgre Msye Corgat pa frekant lopital, mwan mon'n deza pas en pe letan dan lopital, kot mon ti vreman apresye devosyon nou bann staff nursing and Seselwa ki travay lopital. Kantite devosyon i ganny mete, parfwa i annan en mankman, mon krwar, petet kote materyel ki travay avek, lekipman li menm, me selman they do with what they have, and I believe zot pe fer en louvraz fantastik. Me selman, si swen pe degrade, se akoz sa bann mankman ki mon mazinen i asosye avek. Parski parfwa, ler pour mwan i sad ki mon pase, mon war leta bann klinik, par egzanp, leta nou bann klinik, e nou sipoze anba health, nou annan en departman ki apel saniter, ki pas partou, bann pti biznes, i al fer sir pour dir everything is in order. So I would like them to lead by example, petet ede ki nou bann klinik osi i reste lo bann standar ki nou pe enplimante kot bann pti biznes. Mon krwar pour dir, menm bann zenn Seselwa ozordi, ler zot pe war kondisyon travay, parey mon fek nonmen ki nou bann ners ek dokter i ladan, i pa ankourazan, i pa ankourazan pour zot al fer sa kantite lannen letid, apre pour vin fer fas avek sa bann kalite difikilte ki annan dan sistenm. Wi, mon le zis dir, i annan bokou bann dimoun dan lasante ki fer en travay ekstraordiner. Mon pase, mon ale dan klinik Anse Boileau, bann dimoun ki formidab. Zot pa pe travay dan en landrwa ki conducive. Ou al lopital, zis mon demann mon lekor pour dir ki mannyer nou kapab retain doctors avek sa kalite lenfrastriktir ki nou annan. Nou annan bann lenfrastriktir ki pa ganny well maintained, ki ou annan bann, la pour le moman la, al kot maternite, i annan en ranze sez ki annan ladan ki fini kase. Letan ou vini, ou vini, i eyesore li menm li, i en danze pour dimoun. And non, personn pa pe tire, i la, i annan mwan ki sa i la. Right? So, mon demann mon lekor pour dir, ki mannyer, si vreman lopital i annan en plan maintenance. Maintenance. I vre sa ki Msye Andre in dir la, i ki nou annan en unit saniter dan, anba Ministry of Health, me selman zot pa pe get kot zot. Mon pa pou soke si ankor dan de trwa mwan nou tande pour dir annan bann dimoun pe ganny afekte, nurse pe ganny afekte ek fungus lopital. What it takes is en kous lapentir. And ou al lopital, ou al en landrwa ki ou dir ek ou lekor, ou dir, be, pa ti kapab met, pas en kout lapentir la? E konmela, i annan bann kalite lapentir ki ou kapab penn, ou penn, and i napa loder, i servi delo, water base, i pas an, ou zis pli tar, zis pas swiye, and ou OK. I ale, i kapab ale pour 5 an, 10 an. So, let's invest, fer sa bann landrwa vin conducive. Letan i conducive, annan pa bann personnel, zot sanz travay. Pa akoz zot pa pe ganny saler, bon landrwa, be zot landrwa travay pa appealing. So, zot pa anvi vin travay akoz sa landrwa li menm li, i deplorab. Eski i akseptab ozordi dan nou sosyete, kot ou tande, par egzanp, dimoun in al kot servis lasante, ki'n ganny parasetamol, nou dir Panadol, e ki en pe letan apre nou war ki ti annan en problenm pli grav, e ki nou pa'n investigate, ki dokter petet pa'n pouse pour al pli lwen. Eski akseptab ozordi pour tann konmsi bann dimoun in kit nou dan en fason koumsa? Non, be sa i pa akseptab ditou, akoz parey mon dir ou, mon pa frekant lopital. Pa kestyon mon pa frekant lopital ditou. Mon deza al fer en loperasyon lopital, hips operation. E ler mon dir la, mon byen, konmsi mon byen pase menm lopital. No problem, even the doctor ki'n oper mwan, ainsi de suite. Me de lot kote osi, mon deza al lopital osi, kot en dokter, wi, "What's wrong with you?" Mon dir li, ni pou pran son koutta-koutta pour ekoute si leker pe bate, nanryen, li ekrir lo en papye, al kot farmasi, pran latizann. Sa i en problenm. At least si en dimoun i vin kot ou lopital, i dir ou son problenm. Ou annan en kantite fasilite pour fer, ou annan X-ray, ou annan MRI, ou annan CT scan, ou annan laboratwar pour analiz disan. Mon deza annan en pti zanfan, en fwa mon ti al lopital ek mon garson, pour son pti zanfan, ler mon laba, enn mon pti zanfan i antre. In atrap son girlfriend pe mars kourbe. Mon dir, "Ki ou problenm?" "Mon lafyev." OK. I vwar dokter, met li andan lo lili. Letan mon pe vire la andan, mon al kot li, mon dir li, "Sa lafyev ki ou gannyen, tel keksoz pe arive ek ou?" I dir mwan, "Wi." Mon dir li, "Be ou napa kek boubou dan lipye?" I dir mwan, "Wi." Prezan mon gard son li, mon dir, "Be ou ganny leptospiroz ou?" I dir mwan, "Non." Mon dir, "Pa non, ou ganny leptospiroz ou. Zot pe tir disan ek li." Mon dir, "Be al dir sa ners ou ganny leptospiroz ou." Vre, dan disan i vini ganny leptospiroz. I dir mwan, "Be ki mannyer ou krwar pou konn sa?" Mon dir, "Akoz mon'n gannyen. Mon konn tou son sentonm." OK. Sanmenm sa ki mon dir ou, ou konpran? Be dan sa ka ki ou pe esper tou sa analiz ki kapab arive. Mon'n deza ariv lopital pour donn disan enn mon kouzin. Ni disan pa ganny letan retire ek mwan. Lanmor i pran li, rann disan partou. Koz sa. I annan serten keksoz konmsi lopital, konmsi sa dokter i bezwen, ler i pe konsilte en pasyan la, i bezwen konmsi vreman. Apre nou annan en problenm Sesel. Sesel, mon krwar nou pli gro problenm ankor lopital, par egzanp, ozordi, ou al kot Dokter Divan, demen ou al kot dokter en lot, en lot. Zot ti devret annan en sistenm kot zour mon al lopital la, i tap lo son computer, i war tou sa lopital ki mon'n ale, ki latizann in donn mwan. Me pa egziste sa. Li i donn mwan en kalite, sa lot i donn mwan en kalite, Sa i donn en kalite, petet tousala parle avek mwan. Me la menm ler ou perdi lavi en dimoun, ou war. Eski sistenm lasante, zisteman, i mank petet sa modernizasyon? Modernizasyon i enportan, me nou bezwen konpran, petet nou pe koz lo standar lasante, nou tou focus lo ners ouswa dokter. Me i annan tout en lekip ki travay lopital, ki fer fonksyonn lopital li menm, en. E enn bann lekip pli enportan, se zisteman ki nou pe koz lo zot domenn la, se sa lekip maintenance. Nou bezwen vwar osi, nou lekip maintenance, nou dir lopital pe deteryore. Ki'n arive avek sa lekip maintenance? Parski sa, bokou dimoun ki sa lekip maintenance ozordi nepli la. Nepli la, zot in ale. Zot in al dan prive, zot menm al, zot in al deor. E sa bann dimoun ki zot in ale dan prive, deor, pe perform tre byen. Nou problenm se ki akoz nou les sa bann dimoun ale, ki rezon bann dimoun in ale, e what are we left with, prezan pour nou deal avek? Eski nou bezwen revwar nou lekip maintenance, reanmenn sa bann dimoun, reofer zot nouvo package? These are things nou bezwen koz lo la, deba, parski souvandfwa, bann dokter ki dan lopital ti pe fer fas ek bann challenges, zot al dan prive, get tou klinik prive ki'n pop up otour Sesel ozordi. Those doctors came from the Victoria Hospital. Wi. E get standar ki zot pe ofer deor laba, get servis zot pe ofer deor laba. So, problenm pa ek dokter, pa ek ners. Problenm i avek ladministrasyon lopital Sesel. That is what we have to consider, and vreman, en deba ki nou koz lo la, petet demann sa bann dokter ki bann challenge zot ti pe gannyen, and how about they came to be successful outside. Annou get nou administrasyon lopital Sesel. Lamazorite zot i bann dokter. Me dokter pa neseserman en bon manager li. I en dokter, i konn, i manage lasante dimoun. Me pour manage lezot dimoun, it takes en lot keksoz. Me letan ou get Sesel, lamazorite zot, zot bann managers. E they are good doctors. Chapeau, good doctors. Me selman, zot pa dan zot domenn ki zot devret ete. Right? Zot pa dan zot domenn, zot pe manage and they are doing, i annan ki pa pe fer byen, akoz zot napa sa skills. So, lopital should be managed by managers. Managers, bann dimoun ki'n ale, in ganny train ki mannyer keksoz i ganny, administrasyon ki mannyer i marse, whatever. Mon krwar si nou fer sa, nou pou ganny sa bann dokter, zot kontinyen war dimoun. Nou train a lot of Seselwa, dokter Seselwa. Apre pli tar, ou tann zot PS, zot DG, zot, be prezan nou ganny bann lezot dokter sorti dan Lenn, sorti landrwa, la premyerman nou annan baryer langaz. E nou trwazyenm size i konsern spor isi Sesel. Lekip Sesel fek vini sorti Jeux Commonwealth. E malerezman, bon, nou pa'n ganny en meday sa fwa si. Eski sa sitiasyon kot nou pa'n ganny en meday, Msye Corgat, nou pa'n ganny en meday, eski i montre en pe sitiasyon spor isi kot nou pe stagne, nou pa'n avanse pour kontinyen? Si mon go back in the years, pour mon laz, mon war sportsman Sesel avan ti pli vigorous, pli enterese dan spor. Akoz mwan, mon'n aprann zwe foutbol, mon'n zwe foutbol san soulye. Alepok. Mon'n fer fir a pentann vin parey boul leponz oubyen leyomang. Kanmenm nou ti tape ti zong ladan. Ozordi zot ganny tou sa bann fasilite, meyer stadium pour zwe ladan, ensidswit. Me i mank en disiplin. Sa, fondamantalman, i manke Sesel, en. Disiplin. Dezyenm, si ou pe zwe, ou pran en spor, ou bezwen pran sa spor a ker. Apre, de lot kote, ozordi, tou penn merit son saler. Ou pa kapab pran en marmay dan spor, i bezwen travay en landrwa, swa i kite, i ganny 1 erdtan, 2 erdtan par zour pour li al train oubyen whatever. Apre ou le anvoy li dan en game parey Commonwealth, kot sa bann dimoun laba i annan tou sa fasilite, zot ganny tou sa bann sipor ki zot gannyen, ou pran zot, ou ekspekte zot vin ek gold medal. Mon sorry. Konpran? Swa ou kree en team, parey deor zot annan zot team foutbol. Zot kree sa team foutbol, i ganny tou son sipor. Alor sa dimoun ler i pe al zwe, i konnen be mon pe al zwe akoz mon annan tou sa sipor deryer ou. Be ler ou napa bann sipor deryer ou, kot ou travay pa le release ou, i vin en burden pour sa dimoun ki pe anploy ou. Ladan menm ou le al fer sport, ok? I annan en kantite keksoz mon krwar dan sport fodre aranze isi, si vreman zot le anmenn meday. Dakor. Kate, Well, pour mwan, i sagrinan ki nou'n al, I en kestyon leta despri, nou napa ase sipor, kwa konmsi? Pour mwan touzour, mon demann mon kestyon, ok? Akoz nou bann Seselwa ki reste deor, ki fer sport, i fer eksepsyonnelman byen. Zot in grandi, petet zot paran in imigre, zot in grandi deor, zot fer eksepsyonnelman byen. Touzour zot pa la o nivo nou bann Seselwa isi. Nou menm genes pourtan. Kestyon ki ou demande, se petet striktir ki zot in grandi anba la, i diferan. So petet nou osi nou merit kapab vwar ki mannyer nou kapab adapte nou striktir pour permet nou bann zenn ariv sa bann nivo ki nou anvi arive. Ou konpran? Se ma dir ou, se kan gard in dir en pti bout. Wi. Si en dimoun i train zis 2 zer, en fwa ou de fwa par semenn, e ki en dimoun ki pe zwe foutbol deor, i pe train toulezour, 6 erdtan, 8 erdtan, i pe train stratezi latak, stratezi lo corner, stratezi isi. I annan en totalman diferans, ou konpran? Wi, mon toutafe dakor. Mon dakor, disiplin osi. Me mon krwar nou'n konmans en pe tar, nou, pour nou vreman met bann proper striktir an plas. So, mon krwar nou pe konmanse, hopefully, avek sa demars ki pe ganny fer dan sport. E bokou fwa, nou war bann vye sportsman pe angaz zot, pe retournen pour sey anmenn leksperyans. Mon krwar i en louvraz medya osi, parski mon war bann progranm lo televizyon ki pase. Ki pase, kot nou pe fer bann progranm kiltirel, bann progranm relizye, everyone. Me nou bezwen kapab war nou bann vye sportsman osi, onor zot, interview zot, ankont zot lavi lepase, parey Msye Kogak eksplik, fer nou bann zenn konpran pour dir zot, nou en zenerasyon privilezye, nou. So, nou might as well make the best use of what we have, parski bann dimoun avan nou ki ti anmenn meday. Mon krwar Sesel dan Commonwealth, plis meday, mon krwar laboks ki'n anmennen. Alterofili. Alterofili, ok. So, be, olye bann dimoun, vin interview zot, les zot enspir nou bann zenn, lenspirasyon osi, i zwe en rol enportan. Fer bann progranm, nou pa dir en sportsman ti en ero ler i dan son serkey, pe al simityer. Donn li sa sapo ler i vivan lo later la. Dakor. E Msye Julie, nou, en kestyon leta despri, ou okontrer, petet nou dan en renouvo la, ki mannyer ou war nou? Mwan, letan mon pe get sport Sesel, mon krwar pour dir la prezan, nou pe sey annan sa konsep professionalism, right? Because, akoz lontan sport ti zis, mon anvi, mon desann anvil, mon anvi zwe foutbol, mon ale, mon zwe foutbol. Parey mon konnen pour dir la, par egzanp, i annan lakademi kot foutbol, kot manrmay i reste laba, e zot train. So, i annan en konmansman ki pe ganny fer. E osi, Sesel, mon pa war nou pe ase envesti dan bann coach. Akoz, pour ganny en bon atlet, fodre annan en bon coach. Akoz li sa atlet, i pe fer sa ki sa coach pe dir li. Be sa coach pa'n ganny train. So, bon training li, ki i ganny kalifye konman en coach, qualified coach. Sa ki pe dir, eski i bon? Bann sa, mon pa dir, zot seye. Right? Ou'n fek demande akoz, nou fek dir akoz bann dimoun deor, bann Seselwa ki deor, i pli bon, bokou pli bon ki nou, ki bann isi. Coach, zot annan bann bon coach. Zot annan en team deryer zot sa. En sportsman, i annan leta despri, i bezwen prepar li, i bezwen prepar li sikolozikman. Be i annan dimoun ki pe check sa nivo. Right? Msye Kogak rightly said, ou pa kapab pe sorti travay, mon sorti travay 4 er, mont kot mwan, bwar en pe dite an tayan, taye lo la, taye pou al fer sport. It doesn't work like that. I en keksoz ki sport in vin en metye. Right? I en metye. Sa bann dimoun ki dan Commonwealth, nou bann atlet pe tay avek. They are professionals or semi-professionals. Right? So nou pe, i byen, zot in ale. So, mwan personnelman, mon ti ekspekte zis en meday from laboks. Ki nou pa'n gannyen. Malerezman. Malerezman, nou pa'n gannyen. Apart from that, letan mon get the team, mon ti konnen pour dir nou pa pou vin ek meday. Be we learn from that. In the future, nou bezwen mazinen la, se Commonwealth, nou pa ganny meday. What's next? Ki mannyer nou kapab train nou bann marmay pour zot kapab vin pli bon? E osi nou laplenn osi tou, ki kot zot ti pe train one, ti deplorab. And osi nou ti annan COVID, ki sa osi petet ki kapab eksplike. Petet kapab eksplike akoz nou pa'n perform. Sesel kapab ganny bann bon coach sorti Cuba. Cuba is good for that. Lo bokse. Wi. Zot bon lo bann amateur boxing. Wi. Sesel kapab ganny bann coach koumsa pour sorti Cuba, parey zot ganny bann dokter. Akoz zot pa sey sa osi? OK. Lo kote sekter prive, eski ou krwar konmsi sekter prive petet pa pe zwe son rol, ou petet swa akoz sekter prive, byensir, i envestir avek en randman dan spor deor pour vin en profesyonnel, se sekter prive ki entervenir, ki ed ou, etsetera. Petet nou isi Sesel, sekter prive pa tro enterese pour met 200, 300, 400 mil lo en dimoun. Zot annan en sistenm kot sekter prive i envesti dan bann domenn parey. Apre i annan en sort arrangement lo bann zafer tax. Sa in ganny aboli. Tax rebate, wi. En? Sa in ganny retire. Sa ti en fason. Dezyenm, sekter prive. Kantite sekter prive ki kapab vreman envesti dan spor? Napa bokou, i annan sekter prive ki envesti dan sa bann serten domenn koumsa, i donn ou ek lanmen gos, i repran ek lanmen drwat. Mwan, mon toultan krwar, si ou donn en keksoz, se ou donn ek ou leker. OK. Parey mwan, dan mon kote, mon ed kantite dimoun ki, sirtou marmay ki al lopital deor. Mon pa mont lo televizyon pour dir, sorry, mon pe dir sa la. Mon pa mont lo televizyon pour dir akoz mon fer li ek en leker. Be spor, nou, plen fwa nou'n ede dan spor. Me annan de ler osi, ler ou pe ed dan spor osi, ou le ou sa spor i anmenn rezilta. Konpran? Ou pa kapab zis ede akoz ou pe al tay lo laplenn, ou pe tap de koud foutbol. Be si ou pe met lanfaz, i ankouraz ou pour fer keksoz, be si ou pa met lanfaz. Mon krwar i enportan pour vwar osi, parey ou dir sekter prive, i enportan pour vwar scope of nou kantite dimoun ki nou annan. Parski dizon, en lekip ki aste en zwer, ouswa ki pey en zwer, sa lekip i fer son larzan kote? I fer son larzan atraver vann bann rights, bann promosyon ki i fer, i fer son larzan atraver vann bann tiket. Me nou, ou a kapab dir, ler ou get nou, par egzanp, nou pran foutbol ki en spor ki atir en pe plis spektater pour le moman Sesel. Me it's not enough pour en klib kapab ranmas larzan lo li menm, petet pour envesti dan son bann zwer, ou konpran? Petet pour donn en saler en zwer. Si nou parl de sa zwer, sorti travay PUC, dan soley, apre pour vin tap foutbol, vin training 5 er. Nou bezwen kapab maintain sa dimoun, e maintain sa dimoun i koute. Nou war pour dir nou bann lekip i struggle pour maintain sa de trwa zwer etranze ki zot in anmennen. Wi. E Seselwa aprezan, nou la, nou konpran, i difisil. So, sa bann konteks ki nou bezwen pran an kont pour nou pei, grander nou pei, grander nou popilasyon, nou annan only so much we can do. Me selman sa pa vedir ki nou pa merit strive pour nou ariv lo sa bann nivo profesyonnel. Mwan menm, mon annan mon garson ki zwe, ki dan sports, e i ti al lakademi, premye keksoz, i ti al lakademi, ler i ti antre, sa direkter ti dir avek li koumsa, bliye ou lifestyle. Byensir. Akoz to be a professional, ou bezwen en routine, en lifestyle of a professional. Parey Msye Julie in dir, ou leve bomaten, depi sa ki ou manze, ou ler leve dabor, depi sa ki ou manze, depi ou ler shower, depi ou ler relax, depi ou ler rest, ou ler training, tou in fini ganny met koumsa pour ou, and this is what you do for the day. It's your lifestyle, ou bezwen en routine ki build dan ou. Me it's not easy pour fer sa isi, wi, Sesel. Sirtou isi Sesel. Yes. Mon dernyen kestyon, eski i annan larelev dan spor, en? Letan mon pe dir sa, par egzanp, javelo, ti annan sa madanm ki ti fer javelo, fini. Lanse di pwa la, zet sa pwa, fini. Maraton, fini. Eski Sesel nou annan larelev dan spor, ouswa nou konsantre zis lo enn de, Msye Julie, ou war larelev, ou? Pour nou ganny larelev Sesel, parey mon'n dir taler, coach i enportan. Parey en dimoun ki anvoy javelin. Mwan, en serten lepok, mon ti anvoy javelin, letan mon ti lekol. Be ou bezwen ganny, i annan son teknik li. Be ou bezwen annan coach ki konn sa teknik anvoy javelin pour montre dimoun anvoy javelin. It's not a matter ou anvoy javelin, anvoy javelin. I annan kalkilasyon, i annan kantite keksoz pour fer. Shot put osi parey, met sa. Le 29 Zen, dan sport manmay lekol, nou annan kantite talan. Nou problenm ki nou pe gannyen, ki mannyer nou kapab kit sa bann talan. Ki mannyer nou kapab nurture sa bann, the cream, akoz nou, le 29 Zen, dan bann konpetisyon enterskoler, we get the cream. Wi. Right? So, ki mannyer nou kapab pran sa bann lakrenm, bann ki pe tonm premye, dezyenm, trwazyenm, nurture zot, e fer zot vin the professional demen. Yep. They are the, sa bann dimoun nou pe rev en meday Olimpik. They are those people ki pe anmenn, ki kapab anmenn en meday Olimpik pour nou. Pa sa bann ki la, ki tro tar. Sa bann tro tar. Yeah. Sa bann sa. 18 an, in fini la. Se bann 6 an, 8 an. Eski nou pe kapab anmas zot? Well, parey mon konpatriyot in dir, you have to start from the root, konpran, to build up the tree. E si nou pa pe pran sa bann linisyativ dan sa sirkonstans, ou pou war, me sa bann dimoun ki'n ariv en serten laz pour li konmans sport, li pa pou kapab kontinyen. Relev i ganny dekouraze, parski ler nou war struggles ki nou bann sportsmen ki ti renonmen at one time dan en lepok dan nou pei, nou war zot, ler zot fini sa laglwar, sa moman glwar, ler i fini, zot disparet dan lavi toulezour. Zot retourn parey en dimoun ordiner, ki zot al re-struggle prezan pour prezan pa build son lavi. En boug ki pe train, parey nou dir vin train apre travay. Petet i, parey ou dir, sakrifye. I pa pe met de blok kot li, ouswa koup en bout kot li, plant de pye zironmon, ouswa de pye bannann. E alors, ler i lo laglwar la, tou dimoun pe anmenn li, pei pe siport li, federasyon pe siport li. Le moman ki ganny injury, i fini, la prezan i tourn kot li, kot petet ti ava en pye bannann pe pouse, i annan zis boursay, kot i annan en miray pe debout, i bezwen al fer pour li, la prezan sa injury, i bezwen struggle. So, bann zenn ki pe grandi, this is what they see. Nou war en zenerasyon sportsmen ki, after their glory, zot konpletman ganny oubliye. Konman ler en politisyen retire, apre ki dir in servi pei pandan de term, trwa term Lasanble, li garanti en pansyon tel ki fer sir pour dir son stati dan lavi pa zanmen abese, be akoz nou pa fer sa pour bann dimoun ki'n sakrifye pour nanryen prezan, parey nou dir. Wi, wi. Sa boug Lasanble ti pe ganny peye li. Wi, wi. Gro saler, with all the perks. Sa boug ki pe leve 5 er bomaten, pe al taye, pe train, laglwar pour pei ki nou le, ler i fini nou oubliy li. Ou pran parey laboks. Ok. Oli Michael Pillay? You don't hear of him. Mon boper Daniel Marengo. Oli bann dimoun, oli? Oli Raform? Yes. Mon nepli tann Raform. Yes, of course. Ok, me sa bann dimoun la, i pa'n fer nanryen pour sa pei. Vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm pour tanto. Fodre espere, bon, sa bann size in enteres zot. E avan terminen, mon a remersye nou bann partisipan. Sa se Msye Kit André. Mersi pour vini. Mersi bokou pour envit mwan. Gérald Julie, mersi pour vini. Thank you. E Msye Guinemer Korgat, mersi pour vin avek nou. E parey labitid, mon profite, mon ankouraz tou bann dimoun ki ti anvi vin fer en pti konversasyon avek nou, e sirtou bann madanm, pour pran kontak avek lekip SBC, e nou ti a kontan akey zot la. Kanta mwan, mon dir zot bonswar, e mon donn zot randevou dan 2 semenn, e bonn kontinyasyon lo SBC.